Hello, nan dam ṭha hna maw? May ningli zinglei thawngchimnak in kan i tong ṭhan hna. Tuzing kan ruah dingmi hi Chin Brotherhood, CNO, CNDF le Chin Brotherhood hna nih Paletwa pi cu AA kut ah pek an timh kong kha ka van langhter lai i hihin cu a tawinak lawng ka van langhter te lai. Zaanglei tu ah saupi ka van ka van ka van ka van chim ṭhan te lai. Mah ka chim ruangah hi thil dik a si ko caah CB supporter nan si ah A supporter nan si ah phundang nan ruah nak lai lo ka van nawl hmasa hna. Phundang nan ruah zongah biahman a si ko caah khan zeiti awk ṭha. A pahnihnak ah sac nih tanghra camipuai tuah ṭhan an timmi ah micazin pekmi an tlawm i an thinphannak kong kha ka van langhter te lai i a pathumnak ah Mandalay ah lihnin ruang i inn a rawkmi chungkhar nih electric mei man an pek lo ahcun meter box lakpiak ding tiah sac nih theihternak an tuah. A tanglei hrifian ka van tuah ti lai cun a palinak ah phungning loin Thailand ram ah a lutmi Myanmar rammi 30 leng an tlaih hna. Thilphur motor motor cungah ai thupmi pali zong an tlaih hna timi kha thawngpang kan theih. Tuzing kan ruah dingmi hi point pali si lai i point pali chungah khan pakhat hnu pakhat in kan van zoh te hna lai. Ka chim tawn bantukin khan nifatin Laiholh tein thawngpang kan chimmi ngeih peng nan duh ve ahcun kan YouTube channel hin subscribe tuah ve timi kha ka van nawl hmasa ka van sawm hmasa duh hna. Kan YouTube channel subscribe nan tuah ahcun nanmah nih thawngpang kawl hau ti lo. Ka YouTube ah thawng ka chimmi ka chiah bak in nan phone ah automatic in notification a lut lai i thawngpang nan ngeih kho colh peng lai timi kha van chim hmasa ka duh. Ok, a si ahcun thawngpang chung ka lut hna lai i CB i an pu CB CNO i an pu CNO CNDF i an pu a simi Reverend Ngun Hlei Thang biachimmi ṭha tein ka ngaih. Ka ngaih hnu ah zeidah a chuak ti ahcun Paletwa pi hi Rakhan AA control te ding le hruai ding in timhtuahnak an rak ngei. An ngei ti si loin an rak ngei. Zeitindah rak ngei timi an rat ti ahcun a hlan ah CB timi an ra dir CNN, CNO, CNDF an ra dir hlan ah khan Rakhan AA he pehtlaih ding khan timhtuahnak an rak ngei cang. I timhtuahnak an rak ngei i Zeiruang dah timhtuah nan ngei ti ahcun atu i Rakhan AA nih sac ralhrang kut in an lak an ti ko la cu Paletwa khuapi ah khuapi khi hmailei ruahchannak a um tiah CNDF CNO lei nih an pu Ngun Hlei Thang nih a chim. Zeitindah a chim ti ahcun hmailei ah teinak kan hmuh tikah Rakhan khuapi Rakhan AA nih a lakmi Paletwa pi khi Ramdang lei siseh hmundang kaa dang in chawdawrnak ding caah tilawng tingbaw boat an timi a dirnak te ding le a umnak ding hmunpi sipuayi hmunhma pi a si i India siseh Taluk siseh hmundang kaa dang nih an tlan te ding le an fu te dingmi hmunpi Rakhan lakmi a si caah Rakhan nih Rakhan nih a lak cangmi hmun a si caah Rakhan he kan i pehtlaih i Rakhan he rian kan ṭuanṭi ahcun hmailei ah Rakhan hmang in Paletwa pi in Paletwa in Paletwa khi Chinram Chin mipi kan pawcawmnak ding le kan rumnak ding le hmailei kan ram kan sersiamnak ding hmunpi pakhat a si timi kha a langhter. Ka zun zeidah chim ka van duh ti ahcun Salai Peter Thang nih CB tham cu Salai Peter Thang siseh Sawpum Sawpum siseh an pu le pawl maw an law an lobby pawl nih an chim an chim ning kha cun Rakhine AA tham cu Chinram ah rak kan do pi lai le a ram ah kir ṭhan colh ko lai. Teinak kan hmun cu tin khan an rak chim. Nai Ngun Hlei Thang a chim dan ning cun Rakhine AA he hmailei ah Chinram chungah ukhruainak kalpi kalṭi ding le pakhat le pakhat unau kan si tiin an chim i unau kan sinak langhter i Chinram Paletwa hmang in kan sersiam lai i Chinram Paletwa hmang in kan rumter lai timi kha Reverend Ngun Hlei Thang, CNO, CNDF an pupa nih a chimmi cu a si. E van chim ka duhmi cu CB nih CB chungtel cheukhat chimmi le atu i Ngun Hlei Thang hi Salai Peter Thang ti pawl thazaang ra petu le fundraising rak kawlpiakmi hna cu CNO CNDF ah dirka tein biatak tein ṭuanvo ra latu le Zeikatila rian a ngeitu pakhat a si i CNO CNDF a dir khawhnak ding caah hriamnam siseh a dangdang a rak tawlreltu a si. Amah idea in khin an kal ti si law ka pal la lo. Hmailei ah tahchunhnak ah CB, CC hin tla sehlaw CB, CB, CB Nih teinak a hmuh ahcun Rakhan hmang in Chin mipi uk a kan tim timi cu zakhat ah zakhat fian cang caah ka zawn chim ka van duh cu duhmi cu a tawinak in tuzing cu ka van chim lai i fiang deuh tein a zaanglei ka van chim ṭhan te lai. Chim ka van duhmi cu Rakhan AA hruainak in CB nih Chinram uk man an duh deuh. Nanmah Chinland cozah Council simi Chinland cozah uknak nanmah Chin Chinmi lila hruaitu hna ukdah nan duh deuh timi kha tuzing ah option kan pekmi hna a si. Mipi nih ṭha tein khua kan ruah a hau. Rakhan AA nih atu tiang ah kan ram ah zeidah tuah? Kan Chinmi a kan tlaihhrem piak. Kan biakinn drone nih a kan thlak piak. Kan inn le kan lo a kan hrawh piak. Cu lawng si lo CB le CC karlak remlonak a kan chuah piak. E chim ka van duhmi cu mah bantuk thil kan ram ah a tuahtu nih hi hmailei ah kan uk dingmi cu a si kho maw? Timi kha chim ka van duhmi a si. Rakhan AA hruainak tangah um ka duh ko timi cu CB sport ko la dirkam ko u. Asinain Rakhan AA tangah um kan duh lo. Mi Aung Hlan hman Mi Aung Hlan hman nih pei kan nu hrin covo kan lak piak cu. Rakhan AA le Mi Aung Hlan tuahsernak hi a dannak um ṭung lo timi lungthin a ngei i a lungfimmi nih cun Chinland Council tu hi kan dirkam i Thazaang kan pek a hau ti zong kha chimchih ka van duh. Cu lo ahcun CB nih teinak a hmuh ahcun Rakhan AA hruainak in kalpi a kan tim caah ṭih a nung i Min Aung Hlaing nain Rakhan saltang um cu ṭih a nung deuhmi thil a si caah khan mipi kan lungfim seh timi kha tuzing ah tlawmpal van chimchih ka duh i mah kong he pehtlai in Palewa pi cu CB, CNO, CNDF nih AA kut ah chia na tim timi kan thei cang ko kan thei cang ko caah khan mipi nih zeitindah khua kan ruah lai i kanmah nih option pahnih kan ngei CB maw na CB maw na support lai na dirkam lai AA sorry Chinland Council timi kha nan lung ah um cio seh timi kha tuzing ah van chim ka duh i mah kong pehtlai in zaanlei tu ah fiang lak in le sau deuh in chim kho ka van zuam te lai. Okay. Asia cu pahnihnak kan kal hna lai i sac nih tanghra cabuai tuah ṭhan an timhmi ah min cazin pemi an tlawm i a ṭhipphai hna tiah thawng kan theih. Zeitindah a ṭhipphai hna i zeitindah thil sining timi cu a tanglei kan van zoh tuah hna lai i hramhram in nawlngeihnak a latu State Administration Council sac nih A ra laimi June ni 16 in tanghra camipuai tuah ṭhan aa timmi ah ahhin min cazin a pemi siangngakchia an tlawm i lihnin ruangah har a tongmi hna an umnak hmunhrang chung tiangah zungkip in rianṭuantu pawl nih an nulepa an an khawh hna i an kawh hna i an ṭhipphai hna kong tualchung mi nih an chim. A luancia March 28 ni ah a cangmi lihnin ruangah khan Mandalay sianghleiruun in an chiahmi tanghra camipuai an phih an phitmi catlap singli hrawng cu an khang a kang i an an khang i a rawk dih caah camipuai an tuahnak catlap rawknak hmun Mandalay, Naypyidaw, Shan le Kachin ramkulh i in tanghra siangngakchia hna cu a ra laimi June 16 in camipuai nan tuah ṭhan lai tiah State Administration Council sac nih an chim hna. Tanghra camipuai a phimi siangngakchia nulepa hna cu fimcawnnak zung nih an auh hna. Sac ralkap palek, palek penguk zung le cachimtu hna an limhang a zor lonak ding ca zongah a si. Rampi nih dawtnak le zawnruahnak he tanghra camipuai tuah ṭhan an timi ahhin nan fale zong phiter dih hna u. Atu i an phit lo ahcun zeitik hmanh ah an phitnak nawl kan pek ti hna lai lo tiah an ṭhipphai hna tiah Mandalay khuapi in siangngakchia nulepa cheukhat nih an chim. Sac ralkap nih tanghra camipuai tuah ṭhan ding in an timhlamhmi ahhin atu tiang ah cun zatuak in sawma tang lawng nih min cazin an pek ruangah atu bantuk a ṭhihphai hna hi a si tiah dothlennak thawnglaknak hrampi nih a chim. Eka zawn hin zeidah comment pek ka van duh ti ahcun Min Aung Hlaing hi atu ah mipial lawng fim tuk cang. A pawngkam ummi zong hi cheukhat cu a hlen khawh hna, asinain cheukhat cu a hleng kho ti hna lo i amah lei ah na mer duh ti lo i nuhrin covo kan lakpiaktu a si, uknak ṭhalo a kalpitu a si timi an fiang thluahmah cang caah Min Aung Hlaing zong hi pehtlaihnak tuah an duh ti lo i mipi si hna seh cun a kuttang ralkap tampi zong an zaam hna i Min Aung Hlaing he pehtlaihnak tuah an duh ti lo CDM tuahmi tampi an um cang timi zong kha chim ka van duh i Min Aung Hlaing hi a lenglei a bia chim dan in cun khi power nei tuk rihmi a lo nain a chunglei in cun zeihmanh a si ti lo i ngeimi thil zong hi a ngei tuk ti lo i cun thil ti khawhnak zong hi a ngei tuk ti lo. Ralkap aana hmang rumro in thil a kalpi cang. Cu ralkap aana hmang ko nain a ralkap pawl zong nih a chimmi pawl an tuah ti lo, an zul ti lo. Cheukhat cu a fial hna nain anmah tu an zaam i CDM an tuah timi kha tuzing ah van chim chih ka duhmi a si. A pathumnak chung ka lut hna lai. Mandalay ah lihnin ruang in i inn a rawkmi chungkhar nih electric mei man an pe lo ahcun Meter box lakpiak ding tiah sac nih theihternak a tuah. Mah kong he pehtlai a tanglei ah ka van zoh tu hna lai i Mandalay ramṭhen Mandalay khuapi ah lihnin ruang i inn a cim a rawkmi hna nih thla fatin in electric mei man an pe lo ahcun an pek lo ahcun meter box lakpiak ding in sac nih theihternak an tuah ko. Tualchung mi nih an chim. A luancia March 28 ni i a cangmi Lihnin ruangah Mandalay i inn a rawkmi chungkhar nih May nikhat thawk in a hlan i an rak hmanmi meter unit ning in April le May thla caah an pek a hau tiah sac nih an theihter hna. March le April thla caah electric mei man nan pek lai an kan ti. Kan inn a cimmi kong kan chim hna nain an duh lo. A man pek lo ahcun meter box lakpiak ding kan si tiah Chamayat Thazi peng tualchung mi pakhat nih a chim. Lihnin ruangah inn a cim lo nain inn a rawkmi chungkhar zong nih electric mei man cu rikhiahmi caan chungah an pek awk a si tiin meter zohtu pawl nih an theihter kong tualchung mi nih an chim. Electric mei man caan hman tein nan ṭial lai i nan ṭial lai a kan ti. Caan rikhiahmi chung i nan pek lo ahcun dantat nan si pinah meter box tiang lakpiak nan si lai a kan ti. Mei man pe lomi an tam caah timhmi ngei in dantatnak zong si khawh a si tiah Maha Aung Ya peng tualchung mi pakhat nih an chim ve. Lihnin ruangah rawkralnak le thihlonak a tamnak Siahan khuapi le Mandalay khuapi ah electric mei man caan hman tein pek ding in signboard le van chuah in sac nih theihternak an tuah kong tualchung mi nih an chim. Tim kha thawngpang kan theih ṭhan. Eka zawn hin tluk i lihninnak in harnak mipi an tuar i inn le lo a rawk cuahmah lio ah zeitindah an hna ka ngamter hna lai, ka bawm hna lai tiah ruahnak ngei loin saram lungthin nakin chia deuhmi Min Aung Hlaing nih a ṭhipphai hna i mei man nan pek lo ahcun meter box kan lakpiak dih hna lai i cu lawng si loin dantatnak nan cungah ka tlunter lai timi thawngthanhnak tuahmi le ṭhipphainak tuahmi he ruah tiah lungthin a fak ngaingai. Kan ram uknak hi a ṭha lo taktak ti kha a fiang. Cu lawng si loin ram uktu timi le ram hruaitu timi cu a taktak ko ahcun mipi harnak kan tonnak zawn te khi zeitindah ka dirkamh hna lai, ka bawm hna lai, zeitindah thazaang ka pek hna lai i zeitindah lam ka hmuhsak hna lai ti tu khi ram ṭhatnak ram hruaitu hna nih an i timhmi le an kalpimi cu si. Asinain kannih Kawlram ah cu si lo i harnak kan ton ah le ṭhipphainak le hramhram in dantatnak bia tete a chuak. Kan ram a ṭhat lo timi hngal hna usih law hong paoh nih Min Aung Hlaing kan tei khawhnak ding ah thazaang tu chuah cio hna usih timi zong kha mah kong hi pitlan tlawmpal van pe chih ka duhmi a si. A palinak ah donghnak bia kan lut hna lai i phung ning loin Thailand ram ah a lutmi Myanmar ram mi 30 leng an tlaih hna. Zilphurh motor cungah an thup ai thupmi pali zong an tlaih hna tiah thawngpang kan theih. Mah kong hi pehtlai tang le zeidah zeitindah thil a caan ning a si timi kha ka van pehzulh in kan zoh tawn hna lai i Thailand ram Bangkok khuapi lei ah zil a phurmi motor cungah a thumi Myanmar ram mi pali tel in phung ning loin Thailand ram ah a lutmi Myanmar rammi 30 leng an tlaih hna kong Thailand nawlngeitu nih thawng an thanh. May nikhat ni ah khan Meso in Bangkok khuapi lei ah zilphur in a kalmi motor cu check gate ah dirter in an check. Motor cungah a thupmi Myanmar rammi pali an tlaih hna. May nikhat ni ṭhiamṭhiam ah Thailand-Myanmar ramri Thongyin tiva an tan i Thailand ram chungah a thli in a lutmi Myanmar rammi 29 cu Thailand nawlngeitu nih an tlaih hna. Tlaih a tongmi pawl cu minung pakhat ah bat 15,000 in Thailand ah rianṭuan ding i a kalmi an si. Phungning loin minung a phurtu Thailand rammi pahnih zong motor pahnih he an tlaih hna tiah theih a si. Thailand ram ah phungning loin a lutmi Myanmar rammi pawl cu Myawaddy khuapi in agent he an i pehtlaih hna i rianṭuan ding i a lutmi an si ko. Thailand nawlngeitu pawl nih an chim. Eka zong zeidah chim ka van duh ti ahcun tulio ah kan ram harsat ruang le buainak ruangah miphun dang ram ah kal in tlaihkhia tongmi tete kan Chinmi chungah si hna seh, Kawl mipi chungah si hna seh tampi an um. Zei si poah ah ngaihchia ngaingai si mah tu thawngpang kan theihmi he atu tan tlai an to a tlai a tongmi hna zong Pathian nih a tlaitu hna thilung chawleh na tuan i a rauhhlan ah chuak khawhnak hna an chuak khawhnak ding caah thlacam bawm hna usih law dirkamh hna usih tim zong khatu nih thawngthan chih ka van duh i atu lio ramdang kal tete a tam. Tingbaw in siseh tanglei kalmi tete caah khin cun a him lo taktak. Cunglei kalmi caah vanlawng te pawl a kal khomi caah ca him ngaingai. Asinain tulio ramdang lei vanlawng kal cu Myo Hlaing nih a phih lio te zong a si cun tanglei a kalmi ca zongah zei ka ti lai a him lo i hmungkhu an kalmi cu caah khan kan fanu kan fapa ramdang lei kal ai timi le kan ram a ṭhat lo ruangah ramdang ah rianṭuan ding kal ai timi tete an um zongah khan fimkhur tete in an kal khawhnak ding caah timhtuahnak zong ṭha tein kan ngei i thawngpang zong ṭha tein kan hlat dih hnu lawngah kalter hna usih law thlah hna usih timi zong kha tuzaan chimchih ka van duhmi a si. Ok, tuzing kan ruah khomi cu mah vial siseh law tuchun ah thawngpang thar tete ummi telchih in ka chim cang bantukin khan CB nih Paletwa khuapi cu AA kut ah pek an pek ti pek cang ti kha si ko. Reverend Ngu Hlei Thang a chim ning kha cun mah kong he pehtlai in zaanglei ah fiang lak in mipi sinah chim kho kai zuam lai i fiang deuh te zong langhter kho ka van i zuam te lai. Nifatin thawngpang mipi sinah ka chimmi he kam hi zohchin ka chimmi a um lo ka cu a dik mi cu a dik ning ka phuan i a dik lo mi cu a dik lo ning ka phuanmi si ko. Cucaah a ka fuanmi cu nan ka fuat ko lai i thil dik a ṭanmi nih cun thil dik kha nan ṭan zungzal ko lai ti zong ka chim chih ka van duh i tuzing kan ruah khawm cu mah vial kha siseh law atu tiang ka YouTube channel thazaang a petu na dihlak ka cawnglawmhnak tampi ka ngei. God bless you all out here.